común observar que pacientes que sufren de trastornos temporomandibulares o bruxismo acudan a esas prácticas para tratar de mejorar su condición. Es desesperante que esto pueda afectar tu calidad de vida, tu estado de ánimo y tu calidad de sueño. Pero hoy día sabemos que el tratamiento más efectivo para esos problemas es la guarda anatológica. Consiste en una guarda acrílica elaborada con ayuda de un articulador y una copia tuya montada en él para fabricar una guarda perfectamente rígida y lisa. Después de usarlo la primera noche me dices qué tal te va.